Juba 7. aastat peeti Tallinna loomaaias kõrvitsapidu. Sel korral veelgi hoogsamalt ja suurema saagiga kui varasematel puhkudel. Ja sel aastal tundub, et see informatsioon on jõudnud rohkemate inimesteni üle Eesti ja paljud head ja abivalmid inimesed on meile saatnud tohutult palju kõrvitsaid. Et kui eelmine aasta saadeti umbes 20 tonni, siis sel aastal on see ületatud, et meie kõrvitsaladu on pilgeni täis neid kõrvitsaid, et loodetavasti seda jätkub nüüd terves talveks loomadele. Et tõesti suur tänu inimestele veelkord, kes on meile neid saatnud. Eestimaal leidub neidki inimesi, kes kasvatavad kõrvitsat mitte enda, vaid loomaaia asukate heaks. Näiteks üks tütarlaps keelas oma isale tervet põldu kartulit alla panna, et tahtis väikest juppi jätta ka loomaaia loomadele. Nii et tõesti väga tore kuulda selliseid juhtumeid lugusid. Tegelikult on väga tore, et sellise paduvihmaga on inimesed kogunenud terve perega loomaeda, et vaadata, kuidas kõigepealt jääkarud kõrvitsaid söövad. Kas selle jääkarudele tegelikult kõrvits maitseb? Nagu me nägime, siis esimesena oleks ikka käigus kala ja liha. Et jääkarud on teatavasti sellised loomad, kes oma looduslikus elupaigas peale liha suurt midagi ei söö, mis seal taimi ei kasva. Aga siin loomaaias ma arvan, et kui nad on sellest heast paremast omal kõhu täissõinud, siis nad ära ei ütle ka sellest kõrvitsast. Et loomaaia loomadel on selline üpris rutiin elu, et neid nüüd natukene rutiinist tuua välja, siis meie loomaednikud pakume neile sellised huvitavaid toiduobjekte, et siis oleks neil natukene põnevam neile läheneda, sealt see toit kätte saada, et siis natukene põnevust ja sellist emotsiooni nende päevadesse tuua. Täna täpselt kuu aja pärast saab jääkarupoe Kaaron 3-aastaseks. Hetkel elab ta ema Friidast eraldi nõnda nimetatud jääkaru korteris ja naudib elu loomaaias uudistavaid pilke ning laste kilkeid südamest. No inimesed pakuvad talle täitsa palju huvi. Nagu me täna ei panime tähele, siis esimese asjana ta tuli just meid uudistama, et mitte seda kõrvitset, vaid just tuli siia basseini ääre peale ja nuuskis õhku ja vaatas neid inimesi, kes olid teda tulnud vaatama, et tõesti inimesed talle pakuvad päris palju huvi. Et eriti lapsed näiteks, kui need lähevad sinna alla basseini äärde ja kui karu juhtub olema vees, siis ta tuleb päris tihti just nagu, nii-öelda, nagu tervitama neid lapsi, et seda on päris tore vaadata.